Voici un poème de Anno. Anno était le fils de mon frère. Il est mort avec ses musiciens dans un accident il y a quelques mois. Il avait 20 ans. Il avait écrit des chansons depuis qu'il avait 12 ans. Et je veux croire que les poètes ne meurent pas si on les porte en nous et avec nous. Et je le porte avec fierté. Je veux aussi croire à cette petite éternité de 2 minutes. C'est le vôtre en écoutant la poésie d'Anno. The tower walls at midnight burn with fraught desire. The rocks beneath are sharp and wet with fictitious blood. Someone leaps, the other turns, but who is who? Forget what you want, but don't forget the link that grew me, that travels deeply through me in the form of every thought that I think. The loathing and the love bubbling together at the brink of my emotion, and this commotion started long before my face was ever etched into the wall of time. I have both your madnesses inside. I'm in constant disagreement with myself, but I cannot leave me. You both cannot leave me, nor one another, believe me. I'm the ring that won't slip off with soap. Vous avez fracassé les armées désarmées en moi, et maintenant il se tient prêt, opposé. Voici le sang. L'amour debout, couvert de gloire, et l'honneur couvert de boue. Toi et moi, maman, on a construit trop près de la rivière. Regarde, nous lavons nos têtes de la fièvre, enlevons la merde de nos mauvais rêves pour toujours, et pas une seule fois on a pu changer le sens de la marée. Merci pour tes peines, tes angoisses, qui m'ont fait plus malheureux et gentil à la fois. Je suis fière de les faire penser à toi. Voici Serge. Je ne veux pas arrêter de dire ces mots non plus, comme pour me donner une autre chance pour jouer des prolongations, en quelque sorte.